Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhletolwa. Now Mom Kisses to come born again and I love Jesus Christ. And if you are new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. So namhlanje guys, I want to share I want to tell you the things you should do when you wake up from a bad dream, right? Guys, into ekufanele uyenzile xa uvuka ephupheni elibi, stop laa nto ukuthi uyavuka so uyarebuka so uyakhalimela so uyabona lo prayer esuka kwipanic nefear at the same time you are trembling. Ayidibani, iyahlangahlangana, iba yiprayer nje ongayi-understand. Ufumanisa uba uyarebuka urebuke i-witchcraft, fumanisa uba i-witchcraft ibingekho kwelaa phupho, right? But wena so uyadibanisa because ngoku uyaphenika, unefiye, uyatremblisha, awu-understand. Iyekeni leyo, asingeneni kule, uya-understand. Xa uvuka ephupheni elibi guys, make sure uthatha incwadi yakho, uthatha ipeni yakho, you write the whole dream on the book, right? Write the whole dream on the book, uyibhale lonke iphupho ugqibe. That's number 1, ne? Number 2, ke ngoku, number 2, urebuka. Number 2, you pray against le fear onayo, ne? Kwenzela uzokwazi ukumva umoya oyingcwele xa eki-interpretele liphupho naxa ekudirect ukuthi lithandazele kanjani. Now uzorebuka le fear, uyirebuka ngesiphi iscript. Zikhona zininzi iziscripture guys, ne? Mna ndizoshare ezi scripture just so that wena uzoba nomfanekiso engqondweni ukuthi okay kufanele ndenze kanje. Let me say uzosebenzisa Psalms 91 verse 5. Ithi yona, ithi you need not fear any dangers at night or any sudden attacks during the day. Uthi usebenzise la verse ke ngoku urebuka ni la panic, urebuka la fear, uyabona exesha uthandaza umlilo kamoya oyingcwele uyavutha, right? Utsho nyani yehle fear, utsho ke ngoku relax. Then number 3, you ask for a dream interpretation. You ask the Holy Spirit to interpret the dream for you. Let me say ke ngoku iphupho belibonisa witchcraft, iphupho libonisa ama-witches, ama-wizards, nama-warlocks, anything that has to do with evil charm, anything that has to do with incantations, yonke into nje edibene ne-witchcraft, then akuxelele umoya oyingcwele. That's number 3. Number 4, wenzani? Awungeni so uyabona, uphinde uyofunda iBhayibhile. Guys, thina silwa ngelizwi lenkosi, right? Uhambe uyofunda iBhayibhile. uMikha 5 verse 12 uthini yena? Uthi uThixo phaa kuMikha 5 verse 12, I'll destroy your horses, I'll destroy your chariots, I'll destroy your evil charms, I'll destroy your goddess Asherah, and I will leave you without any fortune tellers. Utsho ukhalimele the evil charms, ukhalimele the evil charms abazisebenzisa against wena, ukhalimele yonke laa nto oyibone ephupheni enokwenza namayeza angcolile. Uyephi ke ngoku? Uye kwiPsalms 118:17, ne? Uya kwiPsalms 118:17, utsho ukhalimele ispirit of death, utsho ukuthi I will not die, instead I will live or proclaim what the Lord has done. If ifamily yakho, you declare that script, that Bible verse over your family, udeclare. Now uyenza le nto relaxile nyani, ngoku awusena fear, ulwa nalaa nto boyibonile and now uyazazi ukuthi ulwa nani, right? Then udeclare i-verses empilweni yakho. Uhambe uyodeclare i-2 Corinthians 10 verse 3. We understand. Ithi, yes, we live in the world, but we do not fight over worldly motives. For the weapons we use in our fight are not the world weapons, but are God's powerful weapons which we use to destroy stronghold. Yeah? Uchungene, uthandaze. Utsho ke ngoku uyodeclare, uyabona usebenzisa iziscripture ngoku so uyarebuka, ngoku so usebenzisa iziscripture so uyarebuka. Uyayazi le nto olwa nayo. Uyayazi. Number 5 ke ngoku, that's number 4 no number 5 lezo, but I think number 5. Number 5 ke ngoku, you declare the scriptures over you. And it is so rebukile, wakhalimela, wathetha ngezilwimi, walwa kwashuba. Zininzi ngezi-scriptures zokhalimela i-witchcraft. Ne-Numbers 23 utshona kuyo, khalimela la witchcraft, destroyer, ubreak eza cases. Uya-understand? Naziya, uhambe ke ngoku uyodeclare ke ngoku iziscripture. Let me say uzodeclare uIsaiah 7 verse 7. Understand? Ithini Isaiah 7 verse 7? It will not happen, ne? It will not happen.
Uya-understand? So icebo labo udeclare ukuthi alizukwenzeka. Uhambe uye ku-Isaiah 8 uverse 10. Ufike udeclare uthini Isaiah 8 verse 10 uphansi afane no-Isaiah 7:7 ukuthi bazothetha but izinto zabo zoba useless. Uya-understand nje Isaiah 8 verse 10 uyafana uphansi afane no-Isaiah 7 verse 7. Uya-understand? So nangoku so declare as a scripture, declare as a scripture. Uhambe uyodeclare Luke 10 verse 19 uthini uThixo pha uthi I've given you authority to walk on snakes and scorpions. Ayibo udeclare scriptures namandla. Iyaxoka la witchcraft. Iyaxoka silonqolayiza angeke uve. Iyaxoka malanga angeke idifumana bheke sophethe ezezikamoya izibhamu. Umane uthi rhaxaxa. Umane uhlohlile uthi do. Umane udubulile. Angeke ilunge. Yekani ukuphela ikhela amaphupho. Abathakathi banibamba kanje because bayazi ukuthi uzovuka uphenike. Uyazi bayakwazi ukucaptureisha iprayer abathakathi. So exesha wena ulibelo ukuthandaza wazi uthandazelani prayer yakho ihlangahlangene uyatremblisha ukuthi bayicaptureisha la prayer. Because okokuqala iprayer yomuntu onefear iyenzeka okokubana ingabuyi ine-faith because une-fear awuna-faith. I-faith yakho igqunywa yini yi-fear. So bayakwazi ukucaptureisha iprayer yakho. But xa udedela igazi ngale ndlela enditsho bavele batremblishe bathi batremblishe mamela-ke ube ngoku uye kubani ke ngoku hayi manzininzi ii-verses ngiqala nganinika ningamangala. Uye kwi-Psalms ke ngoku i-Psalms 20 ithini Psalms 20 ithi some trust in their war chariots, ithi others trust in their horses, ithi but we trust in the living God. Ithi such people will stumble and fall. Ithi but we will stand still and rise. Avela bona umthakathi ukuthi angathi ndiziyalile. No, ingathi ndiziyalile kulo. Sanuphenika phathani izibhamu zikamoya. For the weapons we use in our fight are not the world weapons but are God powerful weapons which we use to destroy strongholds. Can I get an amen? And please don't forget to like, comment, subscribe. And if you haven't subscribed, please subscribe and hit that notification bell so that you will be notified every time when I upload.